Hello. Zumtu hawidawt vialte hna dam in nan rak um dih cio hna maw? Tuzan lei zong hika hmun in Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan ah hi bantukin ka pa hmang in Baibal Thawngṭha cauk chungah pakhat ai telmi Johan Thawngṭha cawng kho dingin caanṭha kan hmuh caah Pathian cungah kan i lawm i ka pa damnak petu Pathian kan thang min kan thangṭhat i ka pa na cung zongah kan i lawm tuk ti kha a hmaisat ah van chim ta ka duh. I Baibal cawnnak kan rak peh lengmang i tuzan caan tiang zong kan kal khawhmi hi Pathian thawng ṭhiamṭhiam si. Hi pin lei zong ah pehzulh kan kal khawh nakhnga thlacamnak zong in kan bawm cio rih u ti kha zaangfah kan i nawl hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hi bantuk Baibal kan cawnnak ah kan pawngkam zumtu mi vialte hna le hawidawtmi hna nih an rak hmuh khawh cio nakhnga ding ca zongah share zong kha rak kan bawm cio ti kha hi hmun in zaangfah kan in nawl hna. Like le follow ti bantuk te zong kha rak tuah khawh a si ti kha theihternak kan rak tuah ta. Si ahcun biapi deuhmi Baibal cawnnak chung tu ah hin tam deuh lut ko hna usih law keimah nih Cathiang ka thimmi kha ka rak rel lai i cu chung hnu cu hnu ah Baibal cawnnak chungah khan ka pa nih a kan luhpi te ko lai. Ka pa thlacamnak le cawnpiaknak chungah kan lut te hna lai. Johan Thawngṭha dal khatnak caang 12nak khan ka rel lai. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. 13 Pathian fa an can cu minung phung ning in a si lo, vawlei cung i hrinsor ning zong in a si lo, Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in suanak pekpiak ko seh. Atu cu ka pa thlacam dingin kan sawm. Thla ka cam lai. A thiangmi ka pa, tuzing zongah hin caan ṭha na kan pek i rili ral a ummi na dawtmi na fale hna he zum hmangin nangmah na bia ah hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha chung i kan nak na hruai tikah hin kan i lawm tuk. Aw thiangmi ka Pa, tuzing ah hin vawlei misual khamtu na thlahmi Jesuh Khrih kong a ṭialtu minung pali nih an rak ṭialmi lakah thawngṭha Johan tiin kan theihmi kong cawng ṭhan ding i timhlamhnak thar kan neihmi zong nangmah thluachuahnak nganpi a si kan i lawm i hi thawngṭha Johan chungah hin na bia ṭha tein kan theih i kan nunnak nih a cinken i hi leicung kan nun chungah hin na bia kan nun khawh nakhnga nang nih kan bawm ṭhan rih law lam kan hruai ṭhan rih ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk ka pa, nangmah nih caan rem na ti ning in va kan kalpi ding in kan sawm ṭhan. Oh, a ṭha tuk hi tuzing cu a caan hmaan tein kan hun thok ṭhan kho i mah khakha a sunglawi ngaimi a si. Pakua pariat le kanmah lei ah pariat le a cheu a si. Cuticun nazi pakhat chung pakua le a cheu tiang hrawng kan kal te lai i atu hi Kalaymyo ah Tahan ah ka um i khualin ngaingai i Hakha he cun aa lo lo tuk i Kawl, Kawl nih pu ṭhuat an ti. Ka pu ṭhuat dih i ka thak dih cang i atu hi har ka ti ngaingai. Asinain thawngṭha ruangah cun a harnak hmun zongah kan kal a hau i a nuamhnak hmun kan um caan zong a um a hau i cuticun Tahan lei i kan crusade zong Pathian nih lam a kan hruai. CEF timi Chin Evangelical Fellowship hna tawlrelnak in crusade neih kan si i annih hi bu an si lo i thawngṭha karhnak ca hawikommi an si caah Salem Baptist Church biakinn nganpi kha an hlan i cuka ahcun nithum Baibal cawnnak kan nei cang i Baibal a cawngmi zong kan tam ngaingai. Pastor zong paruk an i tel i evangelist zong panga hrawng an i tel. Minung hi 150 in 200 karlak kan si. Lawm ngaingai si. Le cuticun hika atu zing ah hin. Baibal kan cawn tawnmi pehzulh in Biakam Thar uk 20 le uk sarih chungah uk khat a simi Thawngṭha Johan hi cawng ko hna usih law tiah khan ka thinlung i umnak kong kha ka chim i tuzing hi a taktak in kan van ot kho i lawmh awk ngai si. Tuzing cu biahmaiṭhi ah tam deuh kan caan kan hman a hau lai tiah ka ruah i Jesuh kong ṭialtu hi minung pali Pathian nih a kan pek i cucu Matthai, Marka, Luka, Johan tiah kan theih hna i mah hi minung pali lakah hin Jesuh hnuzultu a simi hi pahnih an i tel i cucu Matthai le Johan hi an si. Cucun minung pahnih Marka le Luka hi Jesuh lamkaltu kan timi apostol zong kha an si lo. Jesuh hnuzultu zong an si lo i zeitindah Jesuh hnuzultu a si lomi kha Jesuh kong ṭialtu ah an i can khawh timi zong hi tlawmpal cu kan zoh ta a herh men lai tiah ka ruah. An kong hi theih lawlaw hi thil ṭha a si. Cun atu i kan cawnmi Johan hi a donghnak bik a palinak ah chiah a si i mah hihi chiah awk a si ko. A umnak ding hmun ah a um ti kha an ruah. Zeicahtiah cun mah hi Johan hi Matthai, Marka, Luka nih an ṭial hnu kum 25 in kum 30 hnu ah a thar tein asilole a dang tein an vun ṭial ṭhanmi thawngṭha a si. Cucaah cun hmanung bik i an chiahmi hi a umnak hmun ah a um i a caan kong zongah Matthai, Marka, Luka nakin kum 25 in 30 karlak hi an ṭial caan zongah a hnu deuh ti hi Baibal hlathlaitu hna nih an hmuhmi a si ti zong kan theih a herh i le cuticun zei ruangah dah Matthai, Marka, Luka nih an ṭial hnu kum 25 a rauh hnu ah hi thawngṭha hi ṭial ṭhan a rak si ti zong kha kan theih chih a herh ngaingai. Le kum 25 in kum 30 karlak hi chan khat ti a si. Mirang nih one generation an ti i cucu kum 25 in kum 30 karlak hi chan khat one generation an timi cu si. Le Matthai, Marka, Luka hi an ṭialmi hi lamkaltu chan i zumtu hna nih an rak relmi a si. Kum 25 in kum 30 karlak an rak rel cang tinak si cu. Cuticun thawngṭha hi pathum an rak nei peng ko. Chan khat chung thawngṭha pathum an rak rel cang. Jesuh kong. I a palinak Johan hi a rak um ṭhan te lai ti hi an ruat hrimhrim lo. An chunmang zongah an man ti lo i an zanmang zong an man ti lo i thawngṭha palinak hi a rak um te lai ti hi khalio caan i zumtu hna nih an ruat hrimhrim lo. Zeicah? Matthai, Marka, Luka hi hna pathum ṭialmi kha ai za ngai ah an rak ruah i cuka ah cun Jesuh Khrih a chuahnak le a rianṭuannak, a thihnak le a thawhṭhannak le van a kainak kong kha an rak ṭialmi thawngṭha ah khan an lung di a rak riam cang i cuka ah thlarau thazaang tampi an lak i thawngṭha palinak Johan hi a rak um ṭhan te lai ti hi an ruah hrimhrim lomi a si ti zong kha kan hngalh chih a herh ngaingaimi a si. Cuticun cu hna pathum nih an ṭialmi kha chan khat khengte an rak rel hnu i atu i Johan thawngṭha hi zei ruangah dah ṭial ṭhan a rak si timi a sullam zong kan theih a herh ngaingaimi si mu. Ngaitu nih ṭha tein nan theih. Kan cawnmi Johan thawngṭha hi Matthai, Marka, Luka he aa lo hrimhrim lomi thawngṭha a si ti zong kha kan theih a herh i zei ruangah dah cu thawngṭha cu chan khat a liam hnuah Johan nih a ṭial ṭhan tiah cun Kan hnunglei i Galati cauk kan cawn lio i ka chimmi kha nan philh lai lo dah. Pentecost ni ah Thiang Thlarau a rak phan i mithmuh khawh in kawhhran timi a dir tikah khan ral pahnih a nei colh kan ti kha mu. Cu ral pahnih cu a min ah lenglei ral ti le chunglei ral ti a si kan ti kha. Lenglei ral timi cu an mipum vawlei cung in kan hloh dih hna lai. Vawlei cungah Khrihfa pakhat man um hlah hna hlah seh. Jesuh zultu pakhat man tang loin kan hloh dih lai tiah aa timtu hna kha lenglei ral an si. Mi tampi an thah hna. Asinain lenglei ral nih Khrihfabu a hrawk bal lo. An thahmi zat in an karh. Cucaah thawngṭha bia phuannak ṭhabik cu martar thisen a si timi zong kan chim cang kha. Asinain Khrihfa ral pahnihnak chunglei ral kha Khrihfabu hrawktu, zumtu nun lam a pialtertu, Pathian biatak in lam a pialtertu a si ti kha kan hngalh cang i cu ruangah Galati cakuat kan cawn chan zong kha si. Zumtu chunglei ral cawnpiaknak hmaan lo timi kha. Cucaah atu thawngṭha Johan zong hi kha ṭha te ngai hmanh u. Zeiruang ah dah Matthai, Marka, Luka ṭial hnu chan khat a liam hnuah ṭial ṭhan a si tiah cun kha caan ah khan cawnpiaknak hmaan lo Khrihfa chunglei ral pahnihnak a rak tho ṭhan cang. Pakhatnak cu Judaizer kan ti kha mu. Nawlbia le zaangfahnak fonh a timtu kan ti cang kha. Kha Galati cakuat Paul nih a ṭial chan. Atu thawngṭha Johan nih a ṭial chan cu Judaizer si ti loin zeidah si tiah cun Greek fimnak nih an chuahpimi cawnpiaknak a min ah Gnostic timi cawnpiaknak a si. Mah kha Gnostic cawnpiaknak nih khan Khrihfa zumhnak kha fak taktak in a ralchanh cang. Nan theih bantuk le kan cawn bantuk khan Antioch khua i Khrihfabu kawhhran nih Paul le Barnabas kha thawngṭha chim dingah an thlah i cuticun Greek ram kha an va ṭol cang. Kha Greek ram kha an va ṭol i thawngṭha an va chim tikah khan Greek mifim mi hna kha an i hlau ciammam i Ee, Khrihfa biaknak nih pei kan miphun sining le kan fimnak le kan biaknak vialte a hrawh dih ko lai hi. A tei dih ko lai hi teh. Cucaah kan um sawsawh a hau ahcun si kho ti lo an ti. Greek mifim hna kha an hung tho ciammam i anmah Greek fimnak le an biaknak kha tharchuah in Khrihfa biaknak kha fakpi in a el cang. Cuticun Greek ram i zumtu hna cu a tuaitam cang hna i A zei deuh dah si lai, zei deuh dah si lai timi kha hngal loin an um caah mah hi thawngṭha Johan hi a thar in ṭial ṭhan a herh ko ti kha Pathian nih Johan hmangin cu thawngṭha ṭial ṭhan a herh ning kha a chim i cu lawng si loin tuzing ah hin ṭha tein kan theih kan philh lo dingmi cu thawngṭha Johan lawng hi si lo. Cakuat Johan pakhatnak le pahnihnak le pathumnak zong hi a ṭial caan zong hi mu a kum aa hlat tuk lo. Thawngṭha Johan le cakuat Johan pakhatnak, pahnihnak, pathumnak hi kum hra chungah a dihlak in ṭialmi si. Naih tein zei ruangah ti ahcun Greek mifim hna cawnpiaknak a min ah Gnostic an timi nih Khrihfa biaknak kha hrawh dih a timh tikah mah kha chung khan zumtu hna hi an him khawh nakhnga ding caah mah hi thawngṭha Johan le cakuat Johan hi ṭialmi si ti kha tein kan theih a herh. Cucaah cun hi kan cawn dingmi Jesuh kong thawngṭha pali lakah a palinak Johan hi an ṭial chan, a ṭial lio caan i thil umtuning zong kha vun theihpi kha a biapi taktakmi si. Kha thil sining kan theih lawngah a chung bia hin ṭha tein kan lut kho. Le Judaizer kan timi kha cu zeidah si? Judah biaknak le Khrihfa biaknak fonh a tim min si. Jesuh cu khamtu le Bawipa si ti an zumh ko. Khamhnak an co Pathian fa an si. Asinain kha hnu ah khan nawlbia nan zulh ṭhan a hau an ti. Nawlbia zulh ṭhan ding i biakamnak cuarpar kha an tanter hna i an cuarpar an tan hnu hnu cu automatic in Judah nawlbia kha an zulh lai. Sabbath zong an ul lai. Tho zong an ul lai. A phunphun kha an ul cang lai. Kha Judah biaknak i phunglam vialte kha an ul cang lai. Zeicah an cuarpar an tan cang. Cuarpar tan timi cu kha phunglam vialte ul ding i biakamnak hrampi a si. Khakha Judaizer a si. Atu i Greek mifim hna cawnpiaknak Gnostic cu kha kha si ti lo. Zeidah a si? Kan theih a herh taktak caah cu Gnostic cawnpiaknak cu zeidah a si timi hi tuzing ah tawifel tein chim kaa zuam lai i Gnostic sullam taktak cu theihhngalhnak a uartu tinak si. Know, knowing timi kha Mirang holh ah knowing hngalhnak, theihhngalhnak. Gnostic an ti ahcun mah cu theihhngalhnak a uartu hna ti si. Greek mifim mi hna nih hin zeidah an theih cem, an cawnpiak cem? Thil sining na theih a herh. Na theihhngalhnak a um lawng, theihhngalhnak na ngeih lawnglawng ah na thlarau caah hin khamhnak kan timi hi na co khawh lai. Cucaah cun Khrihfa cawnpiaknak nih zumhnak in khamhnak an timi hi a si hrimhrim lo. Khamhnak co ding ah cun theihhngalhnak a herh. Cu na theihhngalh ding ah cun zeidah si tiah cun Gnostic timi nih hin Pathian hi hmun hnih ah an cheu i cu hmun hnih an cheumi zeidah si? Khuamui le khuaceu ai ṭhen bantuk bakin khuamui Pathian a um i khuaceu Pathian a um. Cucu na theihhngalh a herh an ti i cuticun khuamui Pathian le khuaceu Pathian theihhngalhnak caah a biapi bik an timi cu zeidah si ti ahcun minung nih a mit in ahi a taksa mit in a hmuh khawhmi le a taksa hna in a theih khawhmi le a taksa kut in a tongh khawhmi vialte hi khuamui Pathian nih a sermi a si. Cucaah a ṭhami pakhat an um lo. Ruat hmanh u. Hmuhmi, theihmi, tonghmi vialte hi a ṭhami pakhat hmanh um lo. Zeicah khuamui Pathian sermi si ee. A ṭhami cu zei? Minung mit nih a hmuh khawh lomi, minung hna nih a theih khawh lomi, minung kut nih a tongh khawh lomi kha khuaceu Pathian sermi si khakha kan thlarau kan timi zong kha si. Kan thlarau cu hmuh khawh le theih, theih khawh le tongh khawh si lo. Khakha khuaceu Pathian nih a sermi si. Ceunak Pathian nih a sermi. Muihnak Pathian sermi cu hmuhmi, theimi, tonghmi vialte si. Cucaah na hmuhmi paohpaoh, na theihmi paohpaoh, na tonghmi paohpaoh cu a ṭhami pakhat hmanh a um lo. Cucu Greek mifim Gnostic pawl cawnpiaknak a si. Cu nih cun zumtu kha fakpin a ralchanh cang. Zeidah a ralchanhmi? Thawngṭha Johan kan cawn dingmi dal khat caang 14 ah zeidah a chim kha na van rel ṭha lai maw? Kan rel ko la teh. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hmuh kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu A tuk. A a hram te kha si ko. A dang zong poi a biapi a tha ko nan. A hram thok a zei? Bia cu pumsa a cang i asilo minung ah a cang i kan lakah kan lakah khua sa. Cuti si ahcun an an mit nan rak hmu hnga maw? An lak i khua sa mi an hmu hnga maw? Hmu. Hmu e. Kha. Bia pumsa ai cangmi minung ah ai cangmi Jesuh cu an lakah khua sak caah an mit in an rak hmuh. A biachimmi a hna an theih. An kut bak zong in Jesuh kha an tongh khawh. Greek mifim mi hna nih cun zeidah an cawnpiak kan ti kha hmuhmi, theihmi, tonghmi vialte cu khuamui Pathian sermi a si i a ṭhami pakhat hmanh a um lo. Khrihfa cawnpiaknak kha za ah za in a ralchanh cang ai. Cu ruangah dah kaw kha thawngṭha Johan si loin cakuat Johan kha van zoh ta hmanh u sih. Cakuat Johan dal khat caang khat bak kha kan van rel hmanh lai i ṭha te ngai hmanh u. Cakuat Johan pakhatnak a voikhatnak caang zat si lak pa. Dal khat caang khat a hram thok bak kha si ko. A hram thok tein a rak um cangmi nunnak bia kong kha ca in kan in kuat hna. Cucu kan hna in kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi mi kha a si. A si, kan mit in kan rak hmuh i kan kut in kan rak tongh. Ha, zohhmanh kha. Johan nih hin thawngṭha Johan si lo a cakuat a ṭialmi zong ah hin zeitindah a thawk? Kha Greek Gnostic pawl cawnpiaknak bak kha a hram thawk bak in a el colh. Galati cakuat kan cawn lio ah dal khat caang thum ah Paul nih zeiti kha thawngṭha thawngṭha biatak kha lukul lakah nan kal tak i thawngṭha dang nan zuan mu a ti bantuk khan Paul nih khan a hram thok bak ah Judaizer cawnpiaknak kha el hram a thok bantukin atu ah hin Johan nih hin Greek philosophy pawl an cawnpiaknak. Greek philosopher pawl mifim hna nih an fimnak in an tuakmi zeidah an tuak? Minung mit nih a hmuhmi, minung hna nih a theimi, minung kut nih a tonghmi vialte cu khuamui Pathian sermi a si i a ṭhami pakhat hmanh a um lo an timi bak kha Johan nih a cakuat bak ah hi a hramthok bak ah a ṭial cang. Biahmaisa zong a nei bak lo. A biahmaisa cu kha Greek Gnostic elnak kha hmaisa a hman cang. Zei? A tuan van relmi kha ka lehmi Bible ka van rel ve lai mu. A hramthok ah a rak um cangmi nunnak bia nunnak bia kong kha kan hna nih a theih i kan mit nih a hmuh i kan kut hrimhrim nih a tongh kha. We touch our hands. Kan kut bak nih pei a rak tong cu. Kan hna bak nih pei a rak theih kha. We heard. Cun zei kan mit bak nih pei rak hmu cu. Cucaah cun kan mit nih a rak hmuh i kan hna nih a rak theih i kan kut nih a rak tonghmi pa kha khuamui Pathian sermi a si lo eh. Cucaah cun mu Johan cakuat le Thawngṭha Johan hi a ṭial caan zong ai khat i a ṭial chan zong ai khat i zeidah a ṭial chan kan ti ahcun Greek mifim hna nih hmuhmi, theihmi, tongmi vialte cu khuamui Pathian sermi a si i a ṭhami pakhat hmanh um lo, a dihlak in a ṭha lomi sin evil all are evil a dihlak in a ṭhalomi lawngte si ee timi kha Gnostic cawnpiaknak kha mah hi Thawngṭha Johan le cakuat Johan nih hin fak taktak in al a rak timhmi a si ti kha Tuzing ah hin a cawngtu hna nih kan theih hmasat a herh taktakmi a si ti kha. An i tinhmi an i tinhmi hngalh hi a chung bia theihnak ah a kan bawmtu bik a si ti zong kan theih a herh. Gnostic timi cu thingkung bantuk ah ruat a si law thingkung nih khin a cunglei ah nge tampi a nei. Cu bantukin Gnostic timi cu a kung a si i cu a kung ah nge tampi lakah nge pakhat cu zeidah si atu i kan chimmi bak kha. Hmuhmi, theihmi, tongmi vialte cu a ṭhami pakhat hmanh um lo. A dihlak in a ṭhalomi lawngte khuamui Pathian sermi pe si ko cu. Cucaah cun Khrih nannih Khrihfa nih nan zumhmi Khrih timi Jesuh Khrih timi kha nan mit nih a rak hmu maw? Hmu e. Nan hna nih a thei maw? Thei e. Nan kut nih teh a tawng maw? Tawng e. Cuti a si ahcun kha Jesuh kha a ṭhami a si lo. Cu an cawnpiak nih khan nak nih khan hmuh theih hmuhmi le theihmi le tongmi vialte cu a ṭha lomi si tiah a hnon cang cu mu. Kha thil ruangah khan mah hi thawngṭha Johan hai ṭial a si. Cucaah Matthai, Marka, Luka an ṭial dih i chan khat an rak rel hnu ah mah hi thawngṭha Johan hi a dang tein hun ṭial ṭhanmi a si ti vun hngalh zong hi hmailei ah hi Johan nan rel tikah chingchiah u law Cuticun hi pali lakah hin a hmaisa bik i a ṭialtu an timi cu Marka hi si. Marka nih hin a ṭial hmasat cem ti si cu. Marka hi Jesuh zumtu zong a rak si lo. A zultu cu chim lo a zumtu zong a rak si lo ti si cu. Ahodah si Marka hi kan ti ahcun kum thum le a cheu hrawng Jesuh kha Palestine ram Canaan ram tung le vang ṭoli kha ti thawng ka sim a vah lio ah khan Jerusalem khua i a luh paoh ah a tlun zungzalnak inn a ngeitu cu a min ah Mary ti si. An pa hi Rom cozah he ai pehtlaih caah Rom cozah a dotu Galilee tapung pawl nih khan an thah. Dalan a si an ti. Tulio holh in dalan mu. Rom cozah he aa pehtlaimi dalan an ti an thah. Asinain a rak rum tuk caah First line bak ah inn dot ṭha taktak a rak sak i dot nih. Cucun a inn cung dot pi kha Mary nih cun Jesuh le a lamkaltu caah a rak hlut i cuka cun Jesuh cu a tlung tawn. Cu Mary a fapa cu atu i Marka timi pa a si. An inn ah a tlung tawn nain Marka nih hin a nu sinah a chim tawnmi an timi cu ka nu kan inn a tlungmi pa hi kan inn ah tlunter ti hlah tiah a rak ti tawn te. A duh hrimhrim lo an inn tlun zong a zumh zong zum lo. A nu Mary nih a rak chim tawn an timi cu ka fa ni nikhat cu kan inn ah a tlungmi na duh lomi pa hi mu mi zeidah a si na hngalh te lai a ti tawn an ti. Vailam an van tah ah khan Marka cu ai nuam tuk i a nu sinah chimmi cu ka nu kan inn ah tlung tawnmi pa kha nihin ah vailam an tah ti kaa lawm tuk ning cu kan inn ah tlung ti lai lo a ti. A nu nih cun ka fa ni nikhat cu na hngalh te lai a ti ṭhan. Cuticun Jesuh kha a hung tho ṭhan tikah Marka kha a lau cang. E, kan inn tlungmi vailam an tahmi pa kha tho ṭhan an ti cu te a lau cang. Cuticun Pentecost ni timi kha minung 120 hmunkhat ah an um timi kha atu Marka te inn ṭhiamṭhiam si. Mah kha inncung dawt ah minung 120 an um i cuka ah Thiang Thlarau a rak tlun tikah Thiang Thlarau in an khat i an au tikah cun inn neitu Marka cu a lau tuk cang i ka nu ka nu zei thil dah si zei thil dah si aw ka fa ni ni khat cu na hngalh te lai kan ti lo maw? Cucun Peter nih phung a van chim tikah khan a hmaisa bik ah tipil ing ding i a pokmi cu inn neitu Marka kha minung thong thum tipil a ingmi lakah a hmaisa cem tipil ing bik amah kha si. Le khari khan Jesuh a ralchanhtu pa cu Jesuh ṭanhtu ah ai cang ve. Cuticun a nu Mary nih Peter phungchimnak ah na zulh lai a ti i a zulhter i Peter nih Jesuh kong a chimmi vialte kha ca ah a rak ṭial thluahmah i cuticun Jesuh kong ṭialtu hmasa bik ah ai cang. Ruat hmanh u. Mah hi tuanbia a si nain hi tuanbia hi zumhtlakmi tuanbia a si. Cucaah Jesuh kong ṭialtu pali lakah a hmaisa bik i a ṭialtu cu Jesuh a ralchanhtu bak Jesuh tlunnak inn a neitu pa Marka kha a si cu. A hnu ah Jesuh a zumh hnu ah Jesuh kong kha a ṭial i cucu Jesuh kong a ṭialmi kha Matthai nih a rel tikah Matthai cu Jesuh na zultu si cu mu. Marka ṭialmi kha a rel tikah ee ka zulhmi pa Jesuh hi a kong ṭial ding a si ahcun Marka ṭialmi hi i rinh awk a tlak lo hi teh. Zeicah a hrelhmi a tam tuk ti kha theih tikah Matthai nih khan hmm, ka ṭial ve lai. Cuti sin ka ṭial ve bak lai a ti. Matthai nih khan a hun ṭial ve taktak tikah Jesuh kong kha a zultu si caah khan fel tein a hngalh caah Marka nih a hrelhmi vialte kha hrelh loin a van ṭial dih tikah van ruat u law Marka kha dal zeizat dah si a dihlak ah nan thei maw? Thei ruk surok ka ti. Si te si zoh lo cun na thei kho lo te. Zoh lo cun ka thei. Oh, na chimmi kha man ko. Kha kha na thei ruang si lo ruahnak in na chimmi kha ruahnak zong kha man a ṭha ko cu mu. Dal hlei ruk si. Dal hlei ruk lawng a si nain kha mah thai nih a van ṭial vel tikah dal zeizat dah ṭial? Zoh lo na chim na zoh lo na chim kho maw? Ah, Mathai hi cu 28 hrawng si rua ka ti. Ah. Zoh tuah. Mah Marka nih cun dal 16 tiang lawng a ṭial lio ah Marka nih 28 bak ah chuah ai. Dal zeizat dah chap? 12. 12 bak a chap cang. Zei ruangah? Oh, Mathai cu a zultu pei si cu. Marka cu a zultu zong a si lo. Jesuh cu zei ah a rak rel lo. A zul bal ve lo, a thei bal ve lo. Asinain Pentecost nih a hrin ṭhan ve tikah Peter kha a zulh tikah Peter nih Jesuh kong a chimmi paoh kha a rak ṭial i a thei khawh tawk a si ve ko. Cu ca cah dah kaw kha Marka ṭialmi kha Matthai nih a rel tikah Jesuh kong hi ṭial ding a si ahcun hinak tling deuh in kan ṭial a hau tiah a ruat i cu Marka ṭialmi a rel hnuah a van ṭial ve tikah cun dal 12 bak a van chap i Marka nih dal 16 tiang lawng a ṭial lio ah Marka kha cu zohhmanh Jesuh a chuah lio i mu nichuahlei mifim mi hna an ratnak te hna Mary le Joseph an i hamnak vialte zong Marka nih pakhat hmanh ṭial ti lomi kha Matthai nih cun a hram thok bakin a van ṭial thluahmah ve kha zohhmanh Marka ṭialmi a let dengmang a dal in dal 12 a chap cang. Ka chu a si. Cucaah Marka nih tling lo ngai a ṭialmi kha zei ah dai can? A tlingmi thawngṭha kan neihnak kha ai cang lehlam ai. Pathian thluachuah kan timi hi mu khuaruahhar ngai. Cu hnu ah a pathumnak pa hi ka van chim lo lai. Tuzing cu biahmaisa poi lo. A pathumnak pa Luka hi ahodah si? Baibal nih amah kong a chimmi pakhat lawng a um. Cucu Kolos dal lia khan zeidah kan hmuh kha? Paul nih zeiti kan dawtmi sibawipa Luka. Luka hi sibawi si. Thatin ruat hmanh u. Jesuh kong ṭialtu lakah sibawi ai rak telmi, dakṭha bak ai rak telmi. Khuaruahhar ngai si. Hi sibawipa Luka hi zeitindah Jesuh kong ṭialtu ai can khawh? Cun nan theih dingmi cu Luka hi Jesuh kong ṭialtu minung pali lakah Jentail mi umchun a si ti thei mu. Jentail mi zong si. Kanmah Jentail phun hawi bak si. Cu pa cu zeitindah Jesuh kong ṭialtu ai can khawh? Hi zong hi ṭha tein a tuanbia cu aa dawh taktak i tuzing hi a dihlak in ka chim manh lai lo nain tlawmpal cu ṭha te ngai hmanh u. Luka hi sibawi a rak cawn lio ah hin a min a thang taktak. A thiam kho tuk. Cu ruangah cun kha lio caan i vawlei a rak uktu cu Rom khua i Caesar siangpahrang ka si. Siang, Caesar siangpahrang nih a theih tikah, a hi pa hi mi menmen si ṭung lo. Sibawi a cawn dih bakin ka innchungkhar ah sibawi ka ṭuanpiak seh, tiah a zunghruk bakin a rak ham ti si. Siangpahrang zunghruk mu, zunghruk sawsawh ruat hlah lo. Siangpahrang zunghruk cu a dang te si. Kha siangpahrang zunghruk bakin a ham i mah cu cu a hawile nih an hmuh tikah aw nang cu na van a ṭha tuk. Na dih le cangka siangpahrang inn ah na um colh lai. Zeitluk dah na van a ṭha an timi pa a si. Asinain a tuanbia nih a chim ning ahcun kha a nupi ca i a hammi pa, a hammi ngaknu kha sibawi ka cawnmi ka dih bangah ka ṭhit colh lai i siangpahrang Caesar inn ah kan nu he sibawi ṭuan dingin kan kal cang lai tiah a ruah lio ah sibawi a van cawnmi a dih kum bak ah khan a nupi ca a hammi ngaknu nih a thih tak. Ruah lo pi a thi. Luka cu a lung a kuai tuk i a lung a rawk tuk i cuticun zeitindah ti ti ahcun Caesar siangpahrang sinah khan ngaihthiam na halnak ca a ṭial i ka ngaithiam na inn ah ka ra man rih lai lo zeicahtiah ka nupi ca ka hammi nu a thattu hi zeidah a si ka kawl lai i ka hmuh tikah diriam tein ka lehrulh lai i cu hnu lawnglawng na sinah ka ra te lai tiah a ti. Cuticun an Greek ram vialte amah hi Greek mi si cu Greek ram vialte kha a ṭol dih i an nu caah a hammi ngaknu thattu zeidah a si ti a leh la dih. An Greek pathian lakah hin cu lio ah cun Greek mi nih pathian hi thong 30 le thong thum hrawng an nei. Cu lakah pakhat cu zeidah a si ti ahcun mihrawktu pathian timi an rak nei. The God of Destroyer kha Destroyer God timi kan rak nei. Mah kha kha Luka nih a van hmuh tikah cun oh mah hi bak hi ka nupi ham mi thattu si ti thingtan ai lak i khan an milem pi kha a cer kuai lakin asinain a lungdi a riam kho hlei lo i a donghnak ah cun Kanaan ram ah ka kal lai i Jehovah a biatu hna sinah daihnak hna ka hmu sual hnga maw ti Jerusalem ah a ra i cuka ah a thli tein lungkua ah ai pummi hna Khrihfa kha a va hmuh hna. Zeicah a thli tein an i pumh tiah cun an serhsat tuk cang hna, an hrem tuk cang hna caah langhngan le pum ngam ti lo. Khakha a va poh i cuka Peter nih phung a chimmi kha a va ngai i a ngaihmi cu zei? Kan Bawipa Jesuh cu a kan dawt caah kan caah a nunnak a pek i cucaah amah zong nih pakhat le pakhat rak i daw u a kan ti timi a chimmi kha a theih. Cu tikah sibawipa Luka nih, "Aw, hi hna Pathian hi zei Pathian dah a si lai? Anmah a dawt hna caah a nunnak a pe mu. Kannih kan Greek Pathian nih cun ka dawt tukmi nupi ca kai hammi a ka thahpiak. Hi hna Pathian cu a dawt tuk hna caah an ca nunnak a pe. Aho Pathian dah si hnga, mi zei dah si hnga?" a ti. Phungchim dih ah Peter kha a kut a va tlaih i, "Na chimmi pa kha hodah si? Kan ca nunnak pemi hodah si?" a ti tikah Peter nih Jesuh Khrih a si ee, nangmah zong aan dawt ve, tiah a ti. A lu cungah Peter nih a kut a chuan i thla a cam tikah kha lio caan ah lamkaltu hna nih mi lu cung i kut an chuan tikah hin thlarau an i pe kho, Thiang Thlarau. Cucaah Thiang Thlarau kha Luka chungah a lut ciammam. A zun ngaihnak vialte an nu ca a hammi a thi ruangah a zun ngaihnak a lilennak vialte kha a tla. Cuticun daihnak holh in chim khawh lomi kha a van neih tikah aw atu cu ka hmuh cang ah ka kawlmi ka hmuh ee a ti. Cucaah cun cu sibawipa Luka nih cun a zunghruk Caesar siangpahrang nih zunghruk a pekmi kha a phoih i cabawm ah a khum i ca a ṭial i zeidah a ṭial tiah cun Caesar siangpahrang ka ngaithiam na inn ah ka ra ti lai lo zeicah ka. Ka caah nunnak a pe i a tho ṭhanmi pa ka hmuh cang ee. Ka zun ngaihnak vialte a ka changtu daihnak a ka petu bawi ka hmuh. Cucaah na sinah ka ra ti lai lo, rak ka ngaithiam ti. A zung hruk kha a kuat ṭhan. Cu ri cun sibawipa Luka nih hin Jesuh kong ka ṭial lo ahcun ka diriam kho lai lo ti. Matthai nih a ṭialmi le Marka nih an ṭialmi kha a zoh i a hmuh i cu hnu ahcun Jesuh kong ṭial dingin a kal le a hlat lengmang. Cucaah cun zaangfahnak tein Luka thawngṭha kha van zoh ta usih law Luka thawngṭha a ṭhat khawh ning a hramthawknak te a ṭhat khawh ning kha van rel ta usih law tiah ka duh i ha caang thum in caang li kha van rel ta hne. Cucaah Bawipa, kei zong nih hi thil vialte hi a hramthawk tein ṭha tein ka dothlat cikcek hnu ah na sinah aa tlai thliahmah in ṭial ah a ṭha tiah ka ruah. A chim zong a ṭha kho. A hramthawk tein ka dothlat cikcek hnu ah Anih sibawipa cu cathiammi a si. A ca thiam ruangah sibawi zong a si. Jesuh kong a ṭial tikah hin mu a sawsawh in ṭial kha duh ve ti lo. Zei? Ṭha tein ka dothlat hnu ah hi a hramthawk tein ṭha tein ka dothlat hnu ah ningcang tein na ca ṭial hi a ṭha kha. Cucaah cun mu ruah awk a tlak ngaingaimi pakhat cu Matthai nih Jesuh chuahnak kong a ṭial lioah khan vancungmi hna tuukhal sin i an langhnak kong hna kha a ṭial bak lo Matthai nih. Amah zultu si ko nain ziah ṭial lo kha kha a rak hngal ve lo Matthai nih. Zeitindah Luka nih a hngalh khawh? A hngalh khawhnak cu Nazareth khua bak ah khan a va kal i cuka ah cun Jesuh a nu Mary kha a va ton i a nu Mary ka bak in a theihmi si kha. Cu ruangah cun Matthai nih a ṭial lomi Jesuh chuah lio i vancungmi an rai tukhal sinah bia an chim i hla an rak remh i timi vialte kha Matthai nih a hrelhmi vialte kha Luka nih cun hrelh bak ti loin a van ṭial ve cang. Khuaruahhar tak. Cucaah Jesuh kong ṭialtu minung pali lakah Luka sibawipa kanmah Jentail mi bak Caesar siangpahrang inn ah duhtawk in nuam em em i a um kho dingmi pa kha Jesuh dawtnak a van hngalh hnu ahcun zeidah cang? Paul khualtlawnnak ah a zulh ciammam i harnak phun kip kha ing ve. Zoh hmanh u. Caesar siangpahrang inn ah nuam em em in nan raw, Kawl nih nan raw an ti mu. Palace, Mirang nih palace an timi kha. Palace timi cu siangpahrang inn kha palace a si. Mah kha bak a um khomi a si nain Jesuh dawtnak thawngṭha a van theih hnu ahcun fikfa lakah, nilin khua al lakah, thli le ruah lakah thawngṭha ruangah temh-in kha aa thim deuh. Cucun Jesuh kong thawngṭha kha ṭha tein a hlathlai anih cu. Zeicah Jesuh zultu a rak si lo caah ka hlathlai lo ahcun ṭha tein ka dothlat lo ahcun a ti. A dothlat i ṭhial. A ṭha lawlaw. Cu ruangah kha Matthai, Marka, Luka timi thawngṭha pathum cu pakhat le pakhat an i zohchunh i an ṭial i kha pathum kha lamkaltu chan zumtu hna nih khan kha thawngṭha pathum kha chan khat an rak rel cang i thlarau thazaang tampi an rak lak cang. Cu hnu ah atu i kan cawnmi Johan thawngṭha tu cu chan khat hnu ah Johan nih a van ṭial ve ai. Zeicah? Thawngṭha pathum hna ṭial ning zong kha ai zohchunh lo anih cu. Zeidah zeidah duh? Gnostic cawnpiaknak hmaan lo nih an zumhmi Jesuh kha miṭhalo ah a chiah cang, misual ah a chiah cang, khuamui Pathian sermi a chiah cang. Zeicah? Gnostic pawl nih cun hmuhmi, theimi, tongmi vialte cu khuamui Pathian sermi si an ti caah. Khakha Johan nih khan a duh bak lo. Kan rak zulhmi pa Jesuh hi kan mit nih a hmuh, a bia zong kan hna nih a theih, kan kut bak zong nih amah kan tong. Khakha khuamui Pathian sermi a si lo. Amah kha ceunak Pathian a si. Cucaah Johan thawngṭha dal khat ah mu van zoh ta hmanh a si lo. Tawite caan tawite kan nei. Cang khatnak in van rel thluahmah law mu. Lai Baibal thiang hi kan kut tlaih Baibal si caah rel a ṭha ko i caang khat in caang nga tiang van rel tu si mu. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sin ah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk i a hramthawk tein bia cu Pathian he cun an umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. Ah, zoh hmanh kha. Gnostic bak kha a hram thok bak in al a thok cang. Gnostic pawl nih cun minung mit nih a hmuhmi, minung hna nih a theihmi, minung kut nih a tonghmi cu khuamui Pathian sermi si a ṭhami um lo. An timi bak kha Johan nih cun a si lo ning kha a, a hram thok bak na van ṭial i Lai Baibal thiang nih khan a hram thok kha zeitin dah a ṭial kha? Khat cang khat kha. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um. Oh, vawlei hi ser a rak si hlan a ti kha. Kha kha Lai Baibal thiang ṭial ning a si. Kei ka Baibal le ning ahcun mu kha kha ka van rel lai mu. A hram thok ah bia a um. Bia cu Pathian sinah a um. Bia cu Pathian a si. A hram thok ah timi kha. In the beginning. A hram thok ah. Genesis dal khat cang khat kha van zoh ne. Hram a hram thok ah ti si ko. Oh, ka. Kha kha Mirang Bible a zei ti? In the beginning. Mah kha bak kha atu Johan thawngṭha Johan a hramthawknak ah in the beginning. Kha zong kha zeikhom Bible le ning kha Mirang ram ah nan um caah nan nih cu Mirang Bible zong hi nan zoh a herh caan a um i nan zoh a zoh u. Cun ka lehmi Bible zong kha zoh i zuam u law. Atu i kan cawnmi hna hi mu Lai Bible kha vawlei ser rak si hlan ah a timi cu vawlei ser rak si hlan ah cun zeidah rak um? Pathian lawnglawng. Vawlei zong a rak um rih lo, van le vawlei zong a rak um rih lo, nika le thlapa le arfi zong a um rih lo i cuka ah cun Cucu in the beginning cu si. Cucu a hramthok cu si. Cucaah cun hi a hramthok bak ah bia rak um. Cu bia cu Pathian sin a um i bia cu Pathian a si. Cu bia timi cu cang 14nak zei? Bia cu minung cang 14. Oh, minung ah a cang ti. Oh, bia cu minung ah ai cang. Minung i ai can ahcun an mit nih hmu hnga maw? Hmu. Hmu ko la. Hmu e. An hna nih teh a va chim a thei hnga maw? Thei. Thei e. An kut nih teh an tong hnga maw? Tong ko lai. Tong ko lai. Cucaah pei cakuat Johan kan rel cang kha. Kan mit nih a rak hmuh, kan hna nih a rak thei, kan kut nih a rak tong. Cakuat ah a ṭial kha. Cucaah cun kan mit nih a hmuhmi pa le kan hna nih a biachimmi a theimi pa le kan kut nih a rak tonghmi pa Jesuh timi hi in the beginning ah a hramthok ah a rak ummi si ee. Van le vawlei ser hlan ah dakaw a rak um cu. Cucu Pathian taktak a si ko eh. Cucaah Greek mifim mi hna nih Gnostic pawl nih theihhngalhnak a uartu pawl nih hmuhmi theihmi tongmi vialte cu Pathian a si lo an rak timi kha a hramthok bak ah Johan nih a al colh. Cucu hi kan cawnmi Johan nih a tinhmi a chung muru a si ti kha a cawngtu hna nih kan theih a hau mu. A chung bia tampi kan kal hlan ah kan theih. A hram ai thoknak bakin Gnostic kha a el colh, a al colh hna ti kha kan theih i vawlei hi ser a si hlan a rak ummi pa a si. Kan lakah khua a sa i minung ah ai rak cangmi pa hi um lo caan a rak nei lo. Vawlei ser a rak si hlan zong a rak um cang. Cucu minung ah ai rak cang i kan lakah khua rak sak tikah khakha minung hna kan nunnak caah ceunak a si. Cangli ah ai dawhnak cu mu. Amah nunnak a um i cu nunnak cu minung hna ceunak a si. The light of man, mankind. Minung hna i kan nunnak a muimi a ceuhtu pe si cu. Cucaah Greek mifim mi hna an Gnostic pawl nih hmuhmi theihmi tongmi cu khuamui a sin ti nemam kan hmuhmi le kan theihmi le kan tongmi pa kha khuamui cu chim hlah kan nunnak a muimi ceuhtu pe si lehlam cu. Cu ceunak cu khuamui lakah a rak ceu i muihnak nih cucu a hngal lo. Cang nganak kha van rel ṭhan nih zaangfahnak tein. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. A hmit bal lo tiin a leh. Mah khakha a hmit bal lo tiin a lehmi kha a ṭha lo cu a si lo nain kei ka lehmi Baibal ah cun hitin a ṭial. Ceunak cu muihnak ah a ceu i muihnak nih cucu a hngal lo. A hmit kho lo a si lo, a hngal lo, a hngalh in a hngal lo. Kan lakah khua a rak sa i kan rak hmuhmi le kan rak theihmi le kan tonghmi pa kha hi leicung mui lakah hin a ra i hi muihnak nih hin cu pa cu a hngal lo ee. Ruat hmanh u mu. Cucaah na rak relmi caang 11nak te kha van rel ṭhan hmanh. Caang 11nak Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi cia cu Sorry. Caang 11nak Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Ah, khakha tu te hika i caang nga he khan aa khat tak si. Amah mi ciacia a simi, amah ram a simi a ra nain cu a rami ceunak cu muinak nih hin a rak hngal kho lo i amah a mi le hna nih an rak hngal kho lo i an rak cohlang kho lo. Cucaah cun hi thawngṭha Johan tuzing ah cawnhram kan van thokmi a background a velchum i thil umtuning kan cawnmi hna hi a biapi tuk i Jesuh kong ṭialtu minung pali lakah Johan hi pathum hna lakah khan ai dang tuk ti hi theih ding. Matthai, Marka, Luka nih cun mu Jesuh kong te kha chuahnak kong kha an chim le a rianṭuan an chim ko. Anih Johan nih cun khati khan a chim ve lo. Zeidah zei ruangah Mary nih a pawi e Joseph hammi a si ti le a chim ve lo. Nisuahlei mifim an ra ti zong a chim lo. Vanmi cungmi mi tukhal hna seh an rat timi zong kha Johan nih chim pakhat hmanh tim ti lo. Zeicah? Anih cu cawnpiaknak hmaan lo Gnostic kha doh i zumtu kha kilven a timh caah kan lakah khua a sa i kan mit nih a hmuh i kan hna nih a theih kan kut nih a tonghmi pa hi vawlei ser a rak si hlan ah in the beginning ah a hramthok ah a rak ummi pa kha si. Um lo caan a ngei lo. Amah cu lei le van sertu kha rak si. Kan hmuhmi le kan theihmi kan tonghmi thil vialte a sertu kha pei si cu. Um lo caan a rak nei lo. Asinain khakha minung sinah a rat tikah minung nih a hngal kho lo. A mi ciacia sinah a ra nain a mi ciacia zong nih an hngal lo. Kannih sin telmi cu van chim loin anmah Judah mi hmanh nih pei an hngalh khawh lo cu. Caan sau tuk Judah mi nih an Messiah hi an hngah. An hngah chung a sau tuk. An hngahmi Messiah cu a ra nain a hngaktu nih an tlolh. Cucaah kha ceunak kha khuamui lakah a ra nain khuamui nih a hngal kho lo ee. Greek mi hna fimnak le khuaruahnak kha zeitluk in dah an i palh timi hi hi Johan cakuat ah langhter hna a van tinhmi si ti kha tuzing ah kan theih a herh ngaingai i kan caan a hong dih cang i kha tuzing cu a biahmaiṭhi a thil umtuning Johan cakuat ai dan ning Thawngṭha dang he aa rak lawh lo ning, thawngṭha dang an ṭial hnu chan khat hnu a ṭial a rak sinak chan te hna, zei ruang ah dah khakha a rak si timi te hna kha Khrihfa chunglei ral cawnpiaknak hmaan lo khakha Judaizer si ti loin atu cu Gnostic cawnpiaknak hmaan lo dohnak caah hi thawngṭha Johan hi ṭialmi a rak sinak te kha kan hun hmuh i kan hun zoh i kan hun cawng i a ṭha tuk. Thaizing ah cun damte kum a chung bia ah khati khan kan lut kho cang lai i ṭha tein a chung bia thlarau lei thluachuahnak tampi kan co lai. Tuzing ah kan ngaihmi hna Hi thawngṭha Johan background a umtuning le a ṭial chan te hna kan theihmi vialte hi hmailei kan nunnak sa Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Ah, a ṭha kho taktak. Ar kan zohtu tuzan hi ah vai voi tampi nan rak zoh ṭhan la ti cu a fiang ko. A fiang kho taktak zeitluk in dah thawngṭha pali timi lawng kha rak theih si le uh, zei zei ruangah dah an rak ṭial, zei zeiti ruahnak dah an rak neih ti bantuk te zong kha tuzan a fiang taktak in hi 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 a her taktak mi Bible cawn hnawh chan ti lamang mi cu a si le tuzan ah a thu tuk zan khat bak zan khat bak kan ti ko lai cu Bible chung luh hlan i hi ti ti fiang te na kan luhpi hmasa mi hi a tha tuk kan lawm tuk ti kha ka pa van chim ta ka duh le thaizing tu adam te kan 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 phan khawh i a chung bia cawnnak kan luh khawh nak hnga ding ca zongah a kan zohtu vialte zong nih thlacamnak zong in rak kan bawm cio ti kha hi hun in sawm kan in duh hna. Sile ka pa nangmah nih thla kan campiak law kan program tuzan cu kan dihter ko lai. Oh, thla ka cam lai maw? Hallelujah, thianghlim ka pa kan i lawm tuk. Rili ral a ummi na dawtmi na fale hna hmang he zum hmang i na bianung kan i ruah khawhmi le a bik takin Jesuh kong thawngṭha ṭialtu hna nih an rak ṭial chanmi le an i tinhmi set hi zeidah a si ti thei hngal kho ding i caanṭha na kan pekmi cungah hin kan i lawm taktak. Aw a thiangmi ka Pa, na bia ngaitu vialte cungah hin na bia thluachuahnak tlung seh law, thaizing lei in kan peh thluahmah dingmi zongah na lamhruainak kan herh. Hlawhtlinnak kanmah a um lo. Nangmah lawnglawng nih thaizing kong na hngalh dih i kan caah ṭha bik hngaltu na si caah na kut thiang ah kan i chaan i sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Lawm tuk ee. Pathian nih thluachuah in pe hna seh kan nan dihlak in mangṭha ne mu. Oh. Thaizing ah kan i tong te lai.